नमस्कार हजुरहरु सबैजनालाई सिक्किम क्रोनिकलमा स्वागत छ। तपाईहरुलाई थाहा होला लगभग 2 महिना अघि हामीले तपाईहरुलाई एउटा न्यूज लिएर आएका थियौं अनि त्यो न्यूज चाहिँ के थियो भने सिक्किमको जति पनि फूलहरु छ अथवा प्लान्ट्सहरु छ यसको एउटा पिक्टोरियल बुक निक्लेको थियो जसको नाम थियो फ्लोरा अफ सिक्किम र यसलाई अथर गर्नु भएको थियो मिस्टर राजीव गोगोई जो रिजनल हेड हुनुहुन्छ बोटनिकल सर्वे अफ इन्डिया सिक्किम रिजन। र तपाईहरुलाई म यो जानकारी गराउन चाहन्छु कि आज लगभग 2 महिना बाद उहाँले आफ्नो दोस्रो किताब फेरि पब्लिश गरिसक्नु भएको छ अनि किताबको नाम चाहिँ हो वाइल्ड बाल्सम्स अफ दार्जिलिङ एन्ड सिक्किम हिमालयन रिजन अ पिक्टोरियल ह्यान्डबुक र यसलाई बोटनिकल सर्वे अफ इन्डियाले पब्लिश गरेको छ अनि सहयोग गरेको छ डाइरेक्टरेट अफ सिन्कोना एन्ड अदर मेडिसिन प्लान्ट मङपुले। र यो बाल्सम भन्ने यो जुन फ्लावरिङ प्लान्ट छ यो के हो अनि यसको भ्याल्यु के छ अनि सोसाइटीलाई यो प्लान्टले को जुन फ्लावरिङ गर्दाखेरि के फाइदा हुन्छ यो बारे हामी कुराकानी गर्नेछौं मिस्टर राजीव गोगोई ज्यूसँग। र तपाईलाई जानकारी गराउँ कि यस किताबको अरु को अथरहरु हुन्छ नर्बु शेर्पा अनि स्यामुएल राई। फर्स्ट एन्ड फरमोस्ट तपाईलाई धेरै धेरै बधाई अनि कंग्रेचुलेशन्स। 2 महिनाको अन्तरालमा तपाईले फेरि नयाँ बुक लिएर आउनु भएको छ वाइल्ड बाल्सम। र जान्न चाहन्छु यो बाल्सम भनेको के हो? सिक्किमको मानिसहरूलाई मेरो नमस्कार। तो यो बाल्सम एउटा इम्पोर्टेन्ट ग्रुप अफ प्लान्ट्स हो। यो पूरा हिमालयमै पाउँछ र दुनियाँको अर्को देशमा पनि यो छ। तो यसमा के इम्पोर्टेन्ट छ कि यो बाल्सम जस्तो हाम्रो सिक्किममा रोडोडेन्ड्रनहरु छ, अर्किडहरु छ, यो जस्तै एउटा ग्रुप छ बाल्सम्स जिसको साइन्टिफिक नेम इम्पेशन्स पनि भन्छ। तो यो एक्चुअली नेपाली भाषामा जो ये गगलेटो नामको एउटा ग्रुपको प्लान्ट छ यसको भित्रमै यो आउँछ। तो एक्चुअली दिस प्लान्ट्स आर भेरी सेन्सिटिभ एन्ड दे आर रिमेन अलवेज नियर टु द स्ट्रिम। यो खोलाको छाउमै योहरू पाउँछ कि जहाँ झरना छ यो जस्तो जग्गामा। तो यसले गर्दा यसको फूलहरू हेर्नुमा धेरै सुन्दर छ र एट द सेम टाइम दिस प्लान्ट्स आर सेन्सिटिभ इन टर्म्स अफ एन्भाइरोन्मेन्ट साइड and at the same time these plants are very much restricted to some specific localities. In that terms it is very important because Sikkim also have, it is now about 41 wild species is found in this area. That's why these are some important component of the biodiversity of Sikkim. So यो पिक्टोरियल ह्यान्डबुकमा चाहिँ तपाईले कतिवटा स्पिसिस चाहिँ डकुमेन्ट गर्नु भएको छ? यो किताबमा एक्चुअली 41 स्पिसिस सिक्किमबाट यो वाइल्ड स्पिसिस जोहरू पाउँछ इसको डकुमेन्ट गरेको छु। र यसको सँग दुईटा नेचरल स्पिसिस मतलब यो बाहर जग्गाको छ र यहाँ अलरेडी नेचरली अनि ग्रो गर्दैछ र फेरि यसको सँग दुईटा यो दुई या तीनटा कल्टिभेटेड स्पिसिस पनि छ। अल टुगेदर 45 स्पिसिस यो किताबमा छ। तो यो किताबमा हामीहरू यो स्पिसिसहरू यो जस्तो प्रेजेन्ट गर्नु कोशिश गर्दैछु कि जो जनरल मानिसहरू छ जिसको इसको जरुरत छ र इसको बारेमा जान्नु चाहिन्छ र रिसर्च गर्नु चाहिन्छ र इसको डिफरेन्ट एस्पेक्टमा लगाउनु चाहिन्छ उनीहरूको यो प्लान्टहरू आइडेन्टिफाई गर्नु टाइम मतलब यो किताब धेरै इम्पोर्टेन्ट एउटा मतलब के भन्छ टुल। So with this book anybody can, even it is that our main intention was that sometimes it is found that the scientists do many of the things which are mainly confined to the scientific community or to the learned community. So breaking that general tradition, we wanted to make it is such that this will be very useful for all section of the people, that whoever is involved with. Actually these resources are the actually for the people of Sikkim, and it is that they are the main custodian. And यो चीजहरू यदि कहीं एउटा क्षेत्रमा यो युज गर्नु सक्छ तो यो इन्टेन्सन हाम्रो थियो जब यो किताब हामीहरूले गरेको थिए। किन यो इम्पेशन्सको जो यो 41 स्पिसिस छ यसको सबसे इम्पोर्टेन्ट कुरा के छ, यो प्लान्टहरू यसको फूलहरू हेर्नुमा धेरै राम्रो देखिन्छ। तो दुनियाँमा के छ कि 5-6 एउटा स्पिसिस छ, अल टुगेदर 1000 जस्तो स्पिसिस छ। सबसे बेसी स्पिसिस चाइनामा छ, सेकेन्ड इन्डियामा छ। इन्डियाको 270 वटा यो अलमोस्ट 45 स्पिसिस सिक्किममै छ। तो यो स्पिसिसबाट जो 5-6 एउटा स्पिसिस छ यसको 500 जस्तो अलरेडी यो डिफरेन्ट रिसर्चरहरूलाई यसको हाइब्रिड बनाए मार्केट
गरिन्छ। त यसमा यही सबसे इम्पोर्टेन्ट कुरा छ। यो सिक्किमबाट पनि हामीहरू मेरो डिपार्टमेन्ट बोटानिकल सर्वे अफ इन्डियाको हाम्रो इम्पोर्टेन्ट काम यही छ कि जोहरू जङ्गलमा पाउँछ या विच आर मेनली कन्फाइन्ड टु द वाइल्ड एरिया, दोज हेज टु बी डकुमेन्टेड। सो पहिला डकुमेन्ट गर्नु एकदम इम्पोर्टेन्ट कुरा छ। किन तपाईँको घरमा के एसेटहरू छ यदि तपाईँ थाहा छ यस तरिकाबाट तपाईँको डिफ्रेन्ट एस्पेक्टमा यसको प्लानिङ गर्नु सक्छ। त यसले गर्दा यदि 5 एउटा स्पिसिसबाट 500 हाइब्रिड गरेर यो हर्टिकल्चर सेक्टरमा मान्छेहरूलाई मानिसहरूलाई यदि पैसा कमाउनु सक्छ त यो 41 स्पिसिस जो हाम्रो सिक्किममा पनि छ यहाँबाट पनि यस एस्पेक्टमा पनि हामीहरू कोसिस गर्नुको इम्पोर्टेन्ट कुरा छ। र यो अदर जो स्टेक होल्डर्सहरू छ जस्तो आइसिआर छ र यो जस्तो एप्लाइड एग्रिकल्चर रिलेटेड जो डिपार्टमेन्टहरू छ उनीहरूलाई यो स्पिसिसहरू बीचमा पनि हाइब्रिड गरेर नयाँ नयाँ हाइब्रिडहरू निकालेर यसको हर्टिकल्चर प्लान जस्तो यसको प्रमोट गर्नुको यो आई थिङ्क द्याट इज अ भेरी इम्पोर्टेन्ट एस्पेक्ट एन्ड द्याट हेज निड टु बी टेकन अप एन्ड द्याट इज द टाइम द्याट वी सुड थिङ्क इन द्याट साइड अल्सो। हजुर। र दार्जिलिङ र सिक्किम हिमालयको तपाईँले यो जुन बालसम्सहरू डकुमेन्ट गर्नुभएको छ नि यो एन्टायर एक्सर्साइज तपाईँले कहिले सुरु गर्नुभएको, कति टाइम लाग्यो अनि कस्तो प्रोसेसहरू इन्भल्भ छ, कसले तपाईँलाई सहयोग गर्यो? Yes, this is a very good question. When actually this work was assigned to me, before this I was working in Arunachal Pradesh. So in 2014, my department, Botanical Survey of India, because our main mandate is to document the wild flora of the country. So my department had assigned me to work for Arunachal Pradesh. Then I have worked in Arunachal Pradesh, and when I was working, there was only 32 species recorded of the balsams from Arunachal Pradesh. Then when I have completed the work, it became almost like 85 species. Because the जो अर्को स्पेसिस हरूको बारेमा थाहै थिएन। त यसले गर्दा त मेरो डिपार्टमेन्टको डाइरेक्टर, म उसको नाम पनि लिनु चाहन्छु, परमजित सिंहलाई र अहिलेको जो डाइरेक्टर डाक्टर ए माओलाई भने कि तिमी जब अरुणाचलको काम गरे त सिक्किमको पनि काम गर्नु। सिक्किममा कतिवटा स्पिसिस छ, किन सिक्किममा पहिले जोसेफ डेल्टन होकर 1848 मा आएर यो काम गरेको थिए। यसको पछि यसको काम मतलब अलमोस्ट इट वाज अलमोस्ट नेग्लेक्टेड एन्ड नथिङ हेज बीन डन। यो एम लिएर यो काम सुरु गरेको थिएँ इन 2017 र यस समयमा धेरैहरू मानिसहरूलाई मैले हेल्प गरेको थियो। जस्तो मैले नाम लिनु चाहन्छु, सन्तोष राई जो हाम्रो अफिसमा अहिले एकजना मालीको रूपमा काम गरेको छ, र मेरो स्टुडेन्ट नर्बु शेर्पा, र मेरो यो किताबको जो को अथर छ डाक्टर सम्मुल राई, जो यस किताबमा उसलाई यो पब्लिस गर्नुको लागि उसको डिपार्टमेन्टबाट फन्डिङ गरे। त सबैहरूलाई धेरै हेल्प गरे र अर्को जग्गाको जो मानिसहरूलाई पनि यो जब हामी यो कलेक्सनमा गएको थिए उस समय पनि हेल्प गरे। त यो गरेर हामीहरू यो 45 स्पेसिस पायो अल टुगेदर 41 वाइल्ड। तो यो जस्तै यो काम 17 मा सुरु भएको थियो र यो 20 मा यो 2020 मा कोरोनाको बीचमा हामीहरूले यसको साकियो र यो फेरि पब्लिस गर्नुको लागि कोसिस गरेको थिए। यस। र यो किताबमा जुन यो प्लान्टको बारेमा भनिएको छ उसको मतलब एन्टायर डिटेल्स दिएको छ भनौँ न है। अनि यो जान्न चाहन्छौँ कि यो प्लान्ट कस्तो क्लाइमेटिक जोनमा चाहिँ हामीले पाउने गर्दछौँ? एक्चुअली balsams, not only from horticultural point of view, it is very important from climatic point of view also. These are the climate indicators. Suppose these plants are some places it is there that they will indicate that that area is naturally virgin. Because if some disturbances will be there in that area, slowly these plants will be disappear from there, because they are so sensitive and they need adequate this moisture, and that moisture is determined by temperatures. So if some disturbances will be there, if the natural vegetations will disappear from there, then the moisture condition will slowly decrease, and decreasing moisture will not allow this plant to grow in this area. So यो किताब हेरेर पछि सिक्किमको मानिसहरूलाई पनि अहिले एउटा सोच्नु सक्छ कि जो सानो टाइममा उनीहरूको सानो टाइममा यो प्लान्टहरू यदि उसको गाउँमा थियो, अहिले यदि थियो न, त यो एउटा डाइरेक्ट इन्डिकेसन छ कि उस गाउँमा एन्भाइरोमेन्टली अलिक सिचुएसन पहिलेबाट खराब भयो। त यसले गर्दा यो प्लान्टहरू यदि हामी प्रोटेक्ट गर्छौँ और यदि हेर्छौँ कि यो ठीक नेचुरली ग्रो गर्छ, यसको यो इन्डिकेसन छ कि यस जग्गामा नेचुरल भेजिटेसन अहिले पनि ठिकै छ। यदि छैन त्यसका मतलब हाम्रो डिग्रेडेसन चल्दैछ। डिग्रेडेसन इन लङ टर्म मे ब्रिङ मोर एन्भाइरोमेन्टल चेन्जेस, एन्ड द्याट विल लिड टु
another major disaster or catastrophes or something like that, a lot of things will related to it. Suppose these plants are disappearing from there, then at the same time the pollinators, like that, some of the insects, all other things will go away from here. Like that, we already hamro oil Sikkim mein euta problem cha ra euta important kura cha ki due to this disappearance of the bumblebees, there is less production for this large cardamom. So these are something like that correlated with each other. So यो balsamsहरु यो environment को लागि एउटा indicator जस्तै काम गर्छ, यसले गर्दा यो सब प्रोटेक्सन गर्नुपर्ने हाम्रो डिफरेन्ट स्टेक होल्डर्सको एउटा रेस्पोन्सिबिलिटी पनि छ। र तपाईलाई कस्तो लाग्छ कि यो किताब जुन तपाईले पब्लिश गर्नु भएको छ यसले कन्जर्भेसनिस्टदेखि लिएर फरेस्टर्स, रिसर्च स्कलर्सहरु छ है, उहाँहरुलाई चाहिँ कसरी मद्दत पुर्याउनेछ? This will definitely will very much help, particularly the conservation agencies like forest, different stakeholders like the NGOs who is working there, and different institutes like us, then other Himalayan institutes are there. So all will get benefit out of here. And now after going through this book, everybody will understand Balsam so nicely about this part of the Himalaya, because we are the most diverse area in terms of resource and richness. So we are putting such a way that there will be no difficulty in identifying the species, and people will know which one is rare, which is not, and what we need to conserve and protect. And if anything is there, economically how to harness their value. So at the same time, I will tell here one another important thing. This is not only about balsam, but Sikkim is naturally endowed with so many important things like the rhododendrons, orchids, medicinal plants, alpine flora. So as we have done recently, we have published, as Nirmalji has told, that Flora of Sikkim. So it is in that series. This is another book, but in that series, I think this is the 5th or 6th what BSI has published in last so many years. So at the same time, other groups also need to be taken care of, not only about plants, but other stakeholders and agencies who deals with the animal side or faunal sides, like that insects, like that mammals, that other birds, all needs to be taken care of. So many people are working, and more efforts need to be put there, that we will try to get more benefit out of it. So तपाईले जुन यो भन्दा अगाडि निकाल्नु भएको किताब छ हैन, फ्लोराज अफ सिक्किम, त्यसमा चाहिँ कतिवटा प्लान्ट तपाईले डकुमेन्ट गर्नु भएको छ? Here this book is totally for balsams. No, previous book. That is 5,147 species, and that is 27% of the Indian flowering plants. Yes, that is almost 48% of the whole of Himalaya, and that is the indication that Sikkim how important from biodiversity point of view. So this is what I'm bringing this in the discussion कि हामीले publish गर्छौं है, but what I strongly feel is like जुन पनि book publish हुन्छ त्यो चाहिँ it should benefit the public and the stakeholders है. तर sometimes what happens is like यो किताबहरु पुग्दैन नि त. So why do you think, like, you know, I mean, it's important to document this kind of plants, flora, especially in this eastern Himalayan region, right? अनि यसलाई चाहिँ मतलब पब्लिकलाई अवेयर गर्नको लागि चाहिँ अब जुन अवेलेबिलिटी रिसोर्सेसहरु हुन्छ हैन, अवेलेबल रिसोर्सेसहरु हुन्छ, यसलाई चाहिँ कसरी युटिलाइज गर्ने? No, yeah, this is very important, because these all are need to be done. What is happening in eastern Himalayan region is the most diverse region in Indian subcontinent, because it is in this side we are the Himalayan mountain, the other Chinese side is the Hangdong mountain. So if we have to take up any development activities, suppose when we will be building some mega projects, so environment must be taken care first. So that's why we have to have the knowledge of the environment components first. Otherwise, suppose tomorrow we are getting some huge capital and we were trying to make some very mega dam and some other this mega infrastructures like the construction and something. So if we do not have much knowledge about all these things, that will create problem. इसले गर्दा हाम्रो अहिले सोच्दैछु कि यहाँबाट हाम्रो इकोनोमिक बेनिफिट हुन्छ यो मेगा प्रोजेक्टबाट यो र एक टाइम को पछि एनवायरनमेन्टले इसको मतलब that you will start showing the things. And if we cite some example like that in China, they are already started seeing so many negative impacts of that some of the projects they have taken up in last many years. And even that gorgeous dams and those things are also there.
So that's why, but at the same time, development also have to taken care of, because those also we need, because without that our livelihood, because we cannot be like that, all like the nomad or in a primitive life we cannot live. We have to be required all those things. But if we know like this type of have the proper adequate knowledge about the environment components, biodiversity, fauna, flora, then we can make all the things such a way that it will be sustainable, and that sustainable development only can give a better life in future. And we all know that हाम्रो सबैको थाहा छ अहिले the climate change. Yes. Climate change is the major disaster that we have to face in near future. So when these things are there from the very beginning, or now already, it is alarming already that we need to take up all those measures which can help to mitigate all those adversity of the climate change. र यो जस्तो जो प्रब्लमहरु आउन छ त्यो यसको लागि हाम्रो मतलब मुकाबिला गर्नको लागि अहिलेबाट यसको मतलब we have to get prepared, how to get rid of this. That's why these environment related knowledge are very important for all section of the people and society and for the mankind. Balsam को चाहिँ मेडिसिनल भ्यालु चाहिँ छैन नि? It is not like that. Some of the plants are in Arunachal Pradesh. When I was working, I have seen that they have used few species as vegetable. So there's one species, Impatiens Vidya. It is a delicacy among the Nisi tribes in Arunachal Pradesh, and there people are earning a lot of money also, because that is in trade, in that the domestic all those commercial activities. So another species in the West Siang I have seen, Prenai. It is edible and people used to consume it as a vegetable. And Prenai was first reported from Sikkim. Mm-hmm. So that's why I have seen that maybe here people are not using, but that can be utilized as a vegetables. And at the same time, a lot of activities is still required to do the nutraceuticals, phytochemical activities of these plants. Maybe who knows, some very important compound can be extracted, or maybe will come in time. So these are the things that we have to look in, and now this is the time that we should do accelerate further research on those applied aspects. So साधारण मानिसहरूले चाहिँ यो बुक कहाँबाट पाउन सक्छ? Actually, this book published by our collaborative institutes, Directorate of Sincona. Mm-hmm. So they have the sale provisions for this book. And at the same time, if somebody wanted to have a copy or something like, if not the hard copy also, they can come and contact us. So, and for the earlier book also, Flora Sikkim also, they can come. And at the same time, from this important for this Sikkim Chronicle bottom म यो पनि भन्नु चाहन्छु, यदि सिक्किम र इस रिजन को मान्छेको प्लान को बारेमा इन्ट्रेस्ट छ, यदि जान्नु चाहिन्छ, Botanical Survey of India, we are in 0 point. Please come to us. We are always free and we are open to you all. So हामीहरु वहाँ छु, तपाईको हम हेल्प गर्नुको लागि हम at least we can show you the path, that some of the areas that your required things where you can get. So we are always free to help you. Yes, absolutely. And thank you so much, Dr. Rajib Gogoi, for talking with us. And thank you so much. Thank you, Nimalji. Thank you, Namaskar, Sikkim ko मानिसहरुलाई. Thank you again. र आज हामीले कुराकानी गर्यौं मिस्टर राजीव गोगोईद्वारा पब्लिश गरेको यो किताब वाइल्ड बाल्सम्स अफ दार्जिलिङ एन्ड सिक्किम हिमालय, अ पिक्टोरियल ह्यान्डबुक। र तपाईहरुलाई म जानकारी गराउन चाहन्छु कि यदि तपाईहरु पनि यो किताब लिन चाहनुहुन्छ भने तपाईले बीएसआई मा बोटनिकल सर्वे अफ इन्डियामा कन्ट्याक्ट गर्न सक्नुहुन्छ, जो 0 पोइन्ट गान्तोकमा अवस्थित छ। र यस्तै प्रकारको ज्ञानवर्धक अन्य चर्चा परिचर्चाहरु लिएर फेरि हामी उपस्थित हुनेछौं। तबसम्मको लागि मेरो सम्पूर्ण टिमलाई बिदा दिनुहोस्। नमस्कार।